لا أماتي أبان كيدلين كونوا جبهاني على من طاف يوغان سيلنا فتني تتاني كونوا أكنا قولك خبر كيس جرالال دوبو ميا كميت ورا ديرة خيديسن كيسوما بريجرا أشي ياو جروان ده أكميت سان خني بريد بريد يا أبو أنيس جا صد دارا جا تلينجا ميا أكميت بريد بريد ميا سانغان سيكون راجعان ده خني خاله سيكورة تمام أكسي برو كنا نينا ماله أما كنتي خني يو كبرو كنا جا نون دي وامبران جاني برا أكسي هاي أسانتانا نتماينه دوما دبسنه بريد يمين ده برا برا أمان دهون فانسي رتي كوبا كاتي أو كوكالالا والله أمان دهون سيدو رغد دوراو سيدو كاميرا كبالا أمان دهون أو كوكانته سيدو رتي كودا ها دوبا كأبان كيتي أمان دهون لين جولة تكشو أتي موي سايس كبار تكوير رغبته أنا بينيكا هوكا هوليواس دوبان ما واتكلم كان نكمل تمينا غندا سدني سداتها أكرمت تدينا بقى هو كاراكون كبوتي دينا دوبسني دوبرت تديني تو كده برا واتكراكون كبوخاتون يا أبا مغير ساوسو أسو جماعة بدين صدّان ندفهمي يا هذا مغير سا مال جتة يا वो जिमान इंजर हुआ है ना और आने वालेकुम सलाम नगा भैया फयुमा नगा गाना नगा फयुमा उम्मा नगा फयुमा नगा माने भैया नगा ta achika sita ta nagu magabdani naga fayuwadani naga Allah bereda akan alhamdulillah hisab adanarra arraqa yabo obbaleysa qeeqa aye obbaleysa qeesan bira qeesumaan dhufte osoo isa laaluudhaaf yaa'u jirru baris nagarree isnuutu bifne jennee si tasmayne achi yaa jirra bari laallen akkami haa nagoomaa mire naga qabna lakki fayyaadha fayyuma fayya wallahi numa jirra kono alhamdulillah baga jiraatan gaa silaa namni jiru beeytaa waluma harka insha Allah akkuma dhiyoon tana dhufnee asiichi deebinen xiqqoo inni shaakalamne malee silaa guyyuu beeytaa dhufanii sila laaluun baay'ee bareedaadha ayye sanumaaf xiqqoo akkanatti eenye ayye ilma kiyya rakkoo qabdu haa baqa akkana taanaan bareedaadha okaa baqa intalatiyya akkam jirtaati fayyumaan qaba naguma qabda jirta gumaan jira gaabbiye baga jiraatan gaa sila haadham garsa akkami dhiiroo jarri kun harawaa caallee barbaadanii harawaa jan barbaannu nuti amma bar nuti taa'uu yaanu jima sin ilaallare jimaa dhiisa deemee jima sin ilaalla dhiisa amma jimaa fi kanallee nuti ayye laala amma karaadha yaa'u yaana waan taateef hedduu habba takkallee ittiin haajamnu tolfadha taaga ayye maal isa naguma sila naguma qabdani naguma lakki fayyuma tay yaa wasol nama dhiise tay deeqeetuman dubbisee deebi'a ayi buf asol jiran deeqeetuman dubbisee deebi'a akkana tay ha taa'u anamman taa'u tay intarati gurbaa soddaa qote mee qayeeti qabi deebisi yoo achumaan qayee qote boodanuu qaanfataa oo hin deebu mee qayee deemti mee qabi malah harkaa baatee isa dhuufuuniiti dhuufee qayee qote harkaa baate hirrifachiisini qabii fiti deemi yaa'u ni dhuufe yaa'u maaluma ta'e dhiiroo mucaan kun waan kana ta'e kan dhudhuufa ni dhuufe awoo dhuufuun sun nufitte yaa'u dhiiroo maaluma zaman ammaa kana faa beektee loozii takka jira abaaramtu looziin buqqaafamte beekte isii haa salphisu loozii tana faa looziin kun akkana buqqaafamte jirti amma loozii tana nyaatee dhufe yaa'u tana salphattu san dhufee asitti kannaa dhudhuufa aboo numa qaanfanne isaa maal baanta nutu tapha qaanfanne nutu rifadhee karaan deemu wallaalee akkana garagalee karaa deemu wallaalee ni kopla ni rifadhaa waddaa wallaaleen faan dhaabadhu meeshaa isa maali yaa'u ani dhaabbadhu yaa'u akkana qaanyeemo hayduba dhuufuun qaanyii qabdi nama hundaa dhufa dhuufuun qaanyii jettaasaa qaanyii qabdi jettaati abbaa keetii fi ummaa ta'e bira taa'ee akkasii dhuufuun sun harkaa baatee guddoon sun dhuufuun bar rakkoota kan qabdu namni kun hundi dhudhuufaatuma deema dhudhuufaa deemu haa duuba bar ganda yaa'u ummaa ta'e an amma qaanfadhee bar akkaan ta'u dhabeetiin ukkaamamee
ni dukkaawu barsila dhuufuu wal akkasii barsila suuta dhuufe illee wayyaadhaan dhuufuu guddoo tanaan dhuufe bum jettee rifachiiftee amma na ajaa'ibuu noolan kaa'u. Duuba itanaa jecha rakkatta dhuufuu bar nama hunda isaanis bar numa dhuufani. Awo me di nama hundaa dhufatana itti ilma rakkatina. Rakkoon aboo dhuufuu moo dhuumee takka dhuufuu jira. Laal addunyaatu guutuun dhuufaatuma jiraachuu jirti. Awo dhuufuu maal bar ganti sodda dhuufuu jechuun qaanyii bar du'e. Qaanyiin qabdu yaa sore. Awo maal qaanyiin qabna. Tun qaanyiin qabdu dhiisol. Amma annin deema manatti hin gala malee manatti. Amma waattu haa itti gad deebina. Isaan bira moo? Haa gad deebina koo. Bar dhuufuu amma dhuufee takka amma dhuufuun tun oowwituudha waan taateef. Itti gadi deebiin. Rakkoon qabdu bar dhufuun. Lakki hin taatu amma laal. Kwaantu lakki itti gad deebina. Ani fadhu gaana. Kwaanti deebina. Namaan akkasii bira dhufe biratti hin deebiin. Duuba dhufuun qaanyi qabdu. Qaanyi qabaachuu osoo hin taane amma galleeti sagantaa adeera kee birallee hin dhayinu yeroo biraa akkasii saganteeffannee dhufna. Ganaa laal yeroo ganda abbaa keetii ummaa kee bira dhufnellee yoo dhufuun nu qabdellee fi qaqqabaa jajjabeessaa yoo akkasii teenye malee akka irraa kanatti gallakkisee xarraqa jechuu kana ganaa itti sagantaa godhadheetiin likkitti jajjabeessaa bira dhufa malee amma kanatti amma biraa deemee amma ittiin deemu qaan jedha kun nuyaa ni galla. Duuba hoo qaama ni deemna. Hoo ni galla ni galla sagantaa biraa bitachaana malee. Channel keenya Boonsaa TV subscribe, like, share, godhaa.